Lebih enak kan dia abangnya sih. Nih, nih, nih. Enggak. Enggak. Berarti sayang sama anak, eh. Berarti Ya, dia biarin nih. Dia kan ada. Dia kalau nyong aja. Gua lagi. Eh, Mat, Hah? Apa? Mana orang tua lu? Ade. Hah? Ade orang tua lu enggak sih? Lu kasar ngomong pakai lu. Eh. Dibilangin Neo. Dibilang Eh. Neo, Neo. Ganti nama lu Neo. Neo. Eh, Neo, malu ada. Ada dalam. Gua sekarang juga di Kampung Bengek, lu nggak tahu leh. Apaan? Lu belum tahu nih. Apa? Di sekarang nih di Kampung Bengek sekarang udah punya Neo. Neo. Gua punya dua Neo. Neo. Apaan tuh? Makanya lu belum tahu kan? Oh, Ada malu? ada. Kasih tau Ki. Sekarang. Ya masa besok sih? Ma! Ma! Ada Bang Kuro, Ma? Kuro! Masa apa sih lo? Gue lagi sarapan pagi, lu rebut aja gue lagi kopi morning juga. Kau rewel banget tuh saya. Ini bayam segar-segar baru aja saya belanja ini. Dari kasar induk. Tuh petinya tuh saya sediain. Pisang raja. Dagangan lu begini-gini aja, gue bosen ngeliatnya. Yang modern dikit dong kalau bawa. Mau jadi apa lagi nih? Sayur asem jengkol, kedoyanan gua mana? Jengkol sama bini Pak RT udah dah beli. Mak, bikin malu aja dandanan kayak di Mimor, nanyain jengkol. Itu kehobian gua, Ti. Iya, hobi sih hobi. Kalau nanya gini, ada hotdog nggak? Tuh, baru ini hotdog ambleger. Tuh. Wah, hamburger, hamburger. Iya, itu yang kata si Mamat. Apa artinya itu kalau kodok? Kodok, hotdog. Dok, apa artinya Dog itu? Ya, itu? artinya anjing. Tuh, hot, panas. Oh, jadi anjing panas, meriang dong tuh anjing. Bukan itu makanan, Mak. Tuh, pembantu-pembantu di gedung sono tuh yang gede-gede tuh kalau cerita gitu, Mak, dia gua habis makan hotdog, habis makan bleger gitu. Hamburger. Iya, habis makan gitu. Itu namanya sekarang itu. Nah, sekarang Iya. Ada pisgor aja. Eh. hamburger. Pisgor juga ada, pisang goreng. Mana pisang masih hijau. Dagangan Dari lu apaan nggak enak, Bro. Ngomong-ngomong di sini belum denger kali eh. Apa, apaan? Hah? Di kampung Bengek sini belum tahu apa? Ada apa? Lo? Hah? Ada apa? Ini ada new nih. Nama lu dipakai-pakai. So tau lu, ikut-ikutan gua lu. Bukan lu aja, Lom. Lu kan new. Gua juga new juga. Ini ada lagi yang new. Apa sih Neo? Apa sih? Neo, Neo, apa? Maksudnya Neo. Neo. Hah, Ya, ada perusahaan baru, hebat bener. Wah, Perusahaan. Wah, bukan. Iya. perusahaan apa? Perusahaan apaan tuh? Pokoknya, ya, bukan. Yang megang juga perempuan atau wanita. Iya, berapa? Yang namanya Fatimah. Perempuan wanita sama-sama juga. Namanya Fatimah. Fatimah. Iya, Fatimah. Terus kenapa? Orangnya juga cakep juga main. Potongannya kayak bah cekek. Cakep. Jalannya ya elah. Dibandingin sama Bu Nori sama ini kalah deh, putus. Potongannya sama gue gimana? Cakepan dia kok. Orang Bonapit. Apa sih namanya dia pengusaha apa? Babi suster apa apa ya? Hah? Ah, lu salah, bukannya Apa? babi. Apa? Tuh ada tuh di gedongan sono juga pada pakai baju putih tuh. Ah, itu? Dia bilang baby sitter. Oh, baby sister. Sister. Apa sih? Suster. Baby sister. Oh iya, baby sister, iya, sister. itu. Iya. Situ punya mesti. Supaya ngejaga nih, Pok. Jangan sampai si Mamat ngayap. Itu mesti diurus tuh. Kalau si Mamat enakan, disuapin. Oh, suapin. Mau mandi, dimandiin. Enak tuh. Enak tuh. Mau tuh, mau tuh. Ya, suruh kemari, Rok. Gua mesen tuh atu, Rok. Mana? Ah, enggak, jangan. Enggak usah. Enggak usah, Rok. Jangan. Ti, Ti. Enggak ada. Lu dengerin nih, Ti. Eh, Dengerin dulu, dengerin dulu. apa kurang banget nih. Gerobak gua nih. Bawain gua satu, biarin Ti. Dia kan tadi anak, Enggak ada, enggak mau gue. tadi anak kan dia abangnya sih. Nih, nih, nih. Enggak. Enggak. Berarti sayang sama anak, eh. Berarti Ya, dia biarin Ti. Dia kan ada. Dia kalau nyong aja. Udah, Mat. udah nih. Wey, hey, kamen, kamen. Udah Bu, Ngambek-ngambek kesian. mulu tuh. Turutin Ini si anak. neneknya nih. Manjain, manjain terus. Begini, Po, anak Ini, ampun gua dah. Eh, dia tadinya ngomong temennya si Iyong. Iyong kan Ah. dibawa sama bapaknya nggak pulang-pulang. Nah, Temen sama Nirin. suka ajakin ngayap, Suka diajakin ngayap. nonton TV Pergaulannya kemana-mana. kagak bener. Apa lu mau begitu? Kencing sembarangan. Emak punya Berak duit sembarangan. kagak. Eh punya duit kagak. Mau Itu pakai bayar. urusan gua, masalah duit urusan gua. Dari mana emak duitnya? Ayo tanya. Lah lu nggak tahu lu duit gua. Apa? Dari mana? Di mana taruhnya? Aneh, nggak ada juga. Ya kagak di sini mah. Taruh di mana? Di bank duit gua. Bang, bang mana? Bang Miun. Bang ayo, bang ayo. Apa lu? Ngambek segala kenapa lu? Udah, bawain ya satu. Bener nih? Heeh. Ya? Yang cakep orangnya, yang bersih, yang sabar. Janji ya, Sabar. emak yang bayar ya. Saya sih nggak punya duit. Pokoknya gua yang bayar, tanggung jawab gua. Ini Bang rumahnya. Iya. Oh, ya Allah, kaya. Di kampung Bengenge cuma dia yang paling kaya. Kenapa dingin? Malu, Bang. Kenapa malu? Loh, kok malu-malu sih? Malu sama gigi, Bu. Maafin nih Bang. ya. Nggak apa-apa, biasa. Pusing kayak apes dah kali ya. Kalau gigi gua cabut aja kali ya. Suka juga sebentar ya. Duh, matang di punai. Saya laporan sama Pak Amir dulu. Dulu kalau orang kaya kan setidaknya ada pembantu, ada pegawai. Ya, tunggu sebentar ya. Siapa tahu masih tidur. Hati-hati, Bang. Eh, bangunin sini. Mama sih. Ah. Aduh, bangun deh. Cepetan. Suka lucu. Assalamualaikum. Salam. Rin, Siapa ya? masa nggak kenal gua lo? Ansip. Ada apa kali? Gua mau empok lu tuh. Sama empok. Bini gua yang muda. Ya ilah. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Kenalin Patime. Patime. Iya, Bang. Saya Nirin. Oh, Bang Ini Nirin. Nina. Nina. Oh, saya nggak salah ke embok. Ini orang nggak sekolah begini. Kenapa? Ini gue dipanggil embok. Gue gampar kontal lo. Oh, udah lama juga dapat Pak Pansip. Apaan, Bang? Udah lama jadi sama Pansip. Sudah mamang gak usah diperpanjang, Mang. Baru rencana, dia aja yang GR, Bang. Oh, baru rencana. Baru rencana. Oh, rencana baru ya. Iya. Bisa begitu ya. Ya, itu soal biasa. Rin. Fatima namanya? Iya, Bang. Fatima 5 tahun jadi janda. Tiada seorang yang meminang dia. Oh, Fatima 2 tahun jadi janda. Tidak seorang yang meminang dia. Fatima samping langgar, orangnya tinggi, awaknya megar. Fatima suka sayang sedikit, pacarnya tonggak. Lagian abang tahu aja saya janda, Bang. Jadi malu ah. Emang janda? Kebetulan ngapa lo? Kagak apa-apa, Rin. Cuman saya mohon, saya mesen kalau Iya, Bang. kalau mau cari pacar, Iya, Bang. pilih-pilih. Kenapa, Bang? Kalau bisa yang orang seperti saya. Oh, gitu, Bang ya. Mukanya sedang, Emang kalau abang yang ngono kenapa? mukanya ngangserong. Abang suka Eh ngomong-ngomong kali, mau ada perlu sama saya, Bang? sama Pak Amir, Bang. Ini anaknya. Enggak, pesenannya Pak Amir. Oh! Berisik amat lo. Bukan gua kaget. Eh, di kampung lu nggak ada yang mandem itu. Oh, nih ngomong-ngomong ketawa begitu bener ini. Ah! Ngapa lo? Gua denger kagak apa kagak, gua di sini ketek. Nih, andai kata nih ya, nih. Ah! Bener kan? Lah bener apa gimana, gua kagak denger. Bener-bener nggak denger. Lah kagak, Bang, gua lu selipin di ketek begini, gimana? Kasian dong, yang lama-lama. lama nih. Iya, iya, terima kasih. Emang gua kagak ngomong. Tunggu ya, tunggu ya. Biasa. Orang miskin pembantunya. Bang, kaya bener nih, Bang. Orang dia kerja di sini saya yang masukin. Iya.